Gyontita asorobochirwa senchira yoboye kiranugo tigana nere sara nyarangyonti mwanchumo ligerelia Winnie Kemunto oyoro yomo naboigo omubwatani asebalia bakurigie kergo kyobo gavana bakubwaterana amo nomoneno ye au bakurigia ekergo kyobo gavana ase county ya Nyamira ni gobono Winnie arokane kwe murungani na gote abuna oria bakuriginere kergo kyobo gavana ase county ya Nyamira ni gobono arokane ko mwaka isiko asoko bwaterana kurigie keroge kyono Nyamaiga yogo itabirana ereko chikobo mokonyo ya na kurucha certificate cyayo cya sekyombe kyobo choli ne chimbe IBC Winnie Kemunto yibono romo konyi bo mugavana okoliye kerogo kyase county ya Nyamira nigai chanire na seki omoneno yo manyakantabona Dr. Gideon Moseti ko ataramwira ni certificate cyaye maiga yogo chibwato kago cyase kyombe kyobo choli ne chimbe IBC igaga ni Gideon kumwira ni certificate cyaye ecyamwete wekiraboniga ataranyora roboti oro asenchira yoboikirano na nyarira ko bankorora obunereria Winnie Kemunto ni garo mokonyi boyo mubwo bali bakurigia kergo kyobo governor se county ya Nyamira Winnie ni gako robwa matebwaye gati yo moneno ye ase kolenda atebire bunani gakale kundrigwa uno musubati kolende okoiwana kwaye Winnie Kemunto na Dr. Gideon Moseti au bakurigia kergo kyobo governor se county ya Nyamira na Kikware nero nga project agantenga ngisa ko mokonya ko be running mate yae ntunyara ko bato korega siamo buya na ndega go facilitate every process yendeons gochakira ticket yangorerete mpaka kirege facilitation ye campaign Winnie boigoni ge murunganire na komochoko gani kwa Dr. Gideon asoko mutako gotwara chi meeting nere chinsa chiabotuko onyalira kabaga komboli ya tokole chi meeting chiabotuko ina kanete tingo kora meeting chiabotuko senye nchonje no muswati na ande chi meeting chiabotuko no nech campaign nchiakanwa igatete chi meeting chia private chiabotuko genera ke kora bono nkora nitore campaign amo bone bintumbire torakwane bali batanyale ko babakwe batakwela tuko yana nigo naende twatema kumulige Gideon Moseti gwetera senchira yesimi no nyago etere simi marahange nigo gwatumire nyasi Each is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Umuchando monene aiga maega ya Winnie komwa Dr. Gideon Moseti certificate chiaye elio bachibwatoke kuchase kyombe kyobo chori ne chimbe IBC kenyare ko banchera bagendere kuligie kergo kyobo governor se county ya Nyamira nibo wikabono Winnie agote abuna atanya kuiranirwa certificate ekyo asaga niri Moseti komwa certificate chiaye bona masakara ya na moete igalenge my original certificate ya campus ne degree what for transcript for original transcript also nande ekwerende about certificate KCSE certificate original KCP certificate original plus nomination certificate yeri original na kebande kia original identification card Maega ya yuase ntunde ya gatana gatatu nigo naende twatema kumulige Gideon Moseti gwetera senchira yesimi maega yesimi yigo soa Gideon tabwateti simi yaito Kolende ekero Winnie agusaba certificate ekyo nigo Moseti akumumanyi bune certificate ekyo nigo chiatumegete asogo saba alone njene ekwerende ya njene running mate yae tindi murugioye igonga kitokorale rumweyemo bono no amangana ya chakirete yogontu utasiko ngumwakira chisimi cyane takoimuki kurwabu monkonye konyora masakana my all original certificates echingo saba ngotebigunga tinikoego masakarandonsi nga masakarane ga karuseiri chilon echinta maeti ande chinta sainetiande aiga nigo twagendera no butuki boime ase kolende twaikera eliogiria ya Winnie akera temeto gusaba certificate chiaye gwetera senchira yesimi echiga chikamana chinkwana
chiaba beraba. Nilimpatia akanipatia pesa from the account. Lakini hatuja discuss. We have not discussed something. Okay, he gave me the money, akaweka certificate, but we have not discussed terms. So how is the terms related to the loans? How is the certificate related to my certificates? Loan is related as to my certificates. No, kunipatia pesa. And how is okay, certificates zangu zote zinaingia juu kwa ndani. Certificates zote zinaingia juu kwa ndani, alikupea loan ukalipa Waigo gwini asenga keye mo bwango igani gako erabuna aria manyorete asogo twara chi meeting chiabo tukasomo bagani yomo ime yomo chobo songo egona ireretu ase tware kurwe meeting ya botuko yakerona irerwa yakerona ireru na iriru botuko agantebio driver ya mbwato yole murumu abaka montebie senyunchu mwana yiriru na ari twachire to mwakongontire umuntu ori egete manitai takari ko respond bwango senyenjo ya safety ya egekona na erenchira arenge na arenge nchira bwange ne gari mayaga yaita arenge leto mwana oyimurigerie erumu gaigakoraki chirumu tori chirumu torare gaiga town chibono rinde ngare sinjaro monena ona otebire tigangende and actually because of safety yana maega yayo ningi yakorekanite ona rigetaga buki erumu ya magante inchirende to yobono erumu enero tukorana naye bakamambia usonye totaitio utige oyo totaitio utige yakogera nchibone erumu enero tubuke yakara tukugamba mangana ito privately terikera chinsa tukuna kugamba mangana itali in public nali ile nchite ngamte injenara okora binte binande igontenerete society Ndizi TV MSA yomangana maya nago tigana no roboti rumo chumuligiri bono tumurekira mangana ndagendeta gukorekana ase